Hamren Hitikimi Multi Utility Building Ahong Chatayalong APHLC Mas Joininga Jai Mekapaman Punalong Hamren Constituency Arat Kadukave Don Pharo Isira Don Krenar Kebatum Methasong Penchosi APHLC Along Jingbedun Tanglong Kachingbe dun mi ara tatuma phan angtong intikathar Bikram Hanse Kur Singh Timung Rita Kramsapi lapen ongdung APHL sia songja po songja piatum pendengsi kurwang thupa jerpen archopon ongdung Hamren constituency ara tatum APHL sia phan aninga klong pen ahor kipidun atirsem Hamren a hitia long par omplupsi theklong Kedam tang MAC kilika hochitame jum hek awot pensi APHL sia tum BJP along remdun long Monta non puthot APHL sia longsi ar mua phai nangbat bomateng pulote Hamren constituency longke APHL sia tumsi hai pame lopusi angtong ingtika tharpen pherang kya tumpen chihut chipura hot ningje Pini jasimer langam lo pulotang te nili athi pisi pudampo nili tum election esek hot bangke ki un e chora bangke pharo throk abab chat mati de ki un e bangke lasi pini tame don pharo isi sosiarat ke pini tawang lo la pen nangke tunun etum ta pini mota pulo gari motor ka duri pen masi fang ni tum dokok lo lasi pudam lo pulotang te non pini ni tum pharo ni thomarat le pini non pangrum lo pulotang te daga bangke Hamren bangke ang parke ke hailo pu bangke ni tum thir klong pen bangke ningje thek pola bangke sim tuliam songlong ke bangre pot pulo charjulo pulotang te la bangke la hello non nang achari bom tum ke claim ke thangnat ra ra phana bangke aning pangsam jin lapen ilitum han ining e pithir klong po bangke thang da claim e khedel sinon mohata pulo contract ke claim da bill long le set wareng abar sai ke claim atum sitame non lak phol lak throk lak nar ke lana tangka pp bote long le la ke open secret mati open secret alam si chetha ilitum ke athak che than thi puchot sita arlo ke joko che than tangka ki kipinang sai silu mati la si Muni da tum kacari sekta kia da cepi nang long le cepa doi nang lang celong cai nong cepa doi nang lang la pen mo cari tang de pen boreng apa sekek dem je panda put thot long le pelang cejor nang pulotang te la ke kupia development kupia kacing thur lo mala ke la si la pusona sarkar bang ke karbieng no pen teregri pulotang te kiduk ke la ke boy tum long le pelang cejor set pen lu cari tum ke la ke none prang ke la ke hala boreng apa sai long ji bon pu ni pini po phan ne celana thek po bon pu la so ke mang bang ke la ke lang chok pu la ke la bangke ahok peda bangke longli ka chingjok polam si nang le rok la hedi la sia prang Survey of India kadok betu bang longli pun thai lo hala sota pulo la ke 10,434 square kilometer putang te pu RVRA kadok ve pu hinplita kilometer suri kep so sechot pusi pulo matidi la sin non api pun tulo la hinplita kilometer suri ke thombang da ko pusi pumati la sila ke nili hidi pining ti kilo ciri ke amar asolong le chingjok dan mar muning bang ke la ciri ke foto ko koteng lo mate la si la long le ka chingjok pu bang ke tuliram long ha ke hai long si kar jun long cheng lo la si son pulotang te hala hema bhiti lang ding nang non ke dok ana ciri kwan do ma muning si chingjok je mala lang sina la lo te ke tum chini po hai la si la ke hok pet bang ke ingnek soi lang po pet me la bang ke lam chobai lo hok pet bang ke Meghalaya sor la pen pu Nagaland sarkar le karbiang long le pontu det sita itu malong le ke bir belang pu hala ra phan ka pamang huji phan mati la ke ni muni tum han ani pa e phan ani pakang ke phan murang chesong den na pukat phere la so kacepat chong je phan si karbiang long le ke ili tum long apun ko an ma do la an so se dokok pu ke lang chubai ia theke la halo anong ma ऐसे होल कर बिंगलोंग में ऐसे होल कर बिंगलोंग के दमतांग MP इलेक्शन MLA इलेक्शन अपन MSC इलेक्शन रिजल्ट आने फेंकलोंग जी नेली तुम 2019 दे 2019 21st January तुम APHLC पार जाबलो हाला सुद बांग फारू सिता बे only 75 नि चिक्लोयन थोमंग बोंग तो MP इलेक्शन पडलो लापेन के we have got how many 39,000 ASCC तुम 36,000 लो एली तुम 39,000 लोंग लो लापेन के Ningkani sira chiti ma MLA election dolo we got more than 58,000 lapen non MSC election dona bang ni tungke lak isi dokai nearly 99,000 ni tum longlo lapen ke chu election ju dat pen non ta me PHLC no ke dami kali continuously la ke plus points itum long do bom lang non alang li tum bang ke non bang ke ninje thai lo hem prekalam bang ke non bang ke alang li tum karbiang long kapaching thul pomen besang tum dam lo tang de kardo biar karbira theklong lo konang lo kaching thul do ke di kaching thur ke ave no anda ke charli hem ave se ke chelanga hem ave towar no anda ave west karbiang long atto kanu towar dam lab lo pinangan itu ma dam lo meeting ke dam hut theklong lo
towar no hok tawe tang de lai lo ma ka ching thur kar bia khai tum non anda hala ke charlie amu pendang lok tame bang adima bang ke charlie ta ka chebai lok lo bang minister bang ka preka state tang de kar biang long along bang ke kapaching thur le ka chebai gali la tum ke tangka ke chozi ka chebai kar bia kheng long so khai phang ka cho bai si ka chebai bini ilitum la bangso amai la ke hamren a constituency pensi patir pipon lo la senili tum along central committee ilitum general secretary sar kirong phar as a chief guest alang linang che tong dun lo la pen ilitum honor guest of honor la pen ilitum vice president pen sang che tong dun lo rajesh tiso ke hai la son thak si pini ilitum la dak don haro isira inkoira nerkep BJP pen ke ong nai BJP pen congress ESDC atum nang join dun lo la si la ke pinile tum ke join ke cheng bukali la so a multi complex a theng no le tum ke dam tang aporta 1000 mission la dang le tum joining pied lo non ke le tum ke joining along tin da 1000 plus bukali le ke 2000 plus mission le tum ke claim pon la lo case ke file tang apor la ke nilitum honorable Guwahati high court along si case ke file tang lo PIL ke submit dam tang lo la so pot si la bang so case kang thur lok batai ke thombak doet lu high court along la se non adun thu kang thur thuji adet ta prabjin benil tum long po la se la so teng pensi a case a teng pulo tang te constitution a teng aron a teng pen pulo tang te ilitum la APSLC pen PIL kipi la so teng si high ji high dead lo pulo tang te la ke election bang ke biwek po separate voter list semar wek po la so pilon te election ke re-election do wek po la silitum re-election aprang India long tame India history long titum lang me 1975 di hala bang so hut emergency hutame Indira Gandhi aphan hala so hut mal practice pensi election pahai det di kalimakala la so teng pensi Uttar Pradesh along case pidet lo api Supreme Court tumbang order pilo re-election binang koklo la son thak silitum state Assam state long ta 1983 malom to la puson lo ke la ta re-election do koklo las non itum dak Karbiang long autonomous council long ta kupi bosi re-election ki biun edet po aron